gusa kuko ishengero rya Kristo ryavutse rikaba ririho gushitsa n'uyu munsi. Tutarasoma ijambo ry'Imana, subiye kandi kubaramutsa ubugira kandi mwebwe mwese abo duteraniye hamwe, abayobozi, abahagarakiye ibikorwa by'uyu munsi n'abandi nyine mwese duteraniye hamwe, mwese kandi nsubiye kubagumbira mwese mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Amen, amen. Dusome ijambo ry'Imana aha mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Turasoma igice cya 16 ku murongo wa 7 tugeze kuri uyu murongo w'9. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 16 ku murongo wa 7 tugeze ku murongo w'9. Ariko jewe ndababwira ukuri, ikizogira ico kibamarira nuko jewe nogenda, kuko nintagenda umwitsa ntazoza kuri mwebwe, ariko ningenda nzomubarungikira. Uwo niyaza azohinyuza ab'isi, abemeze ivy'icyaha n'ivy'ukugororoka n'ivy'amateka. Ivy'icyaha kuko batanyizeye. Dusome mu Zakozwe n'Intumwa, dusomera ku gice cya mbere ku murongo wa 4 tugeze ku murongo w'8. Zakozwe n'Intumwa igice ni icya mbere ku murongo wa 4 tugeze ku murongo w'8. Maze akoranye nabo arabihanikiriza ngo ntibave i Yerusalemu, ariko murorere isezerano rya data iryo mwanyumvanye, kuko Yohana yabatirisha amazi, ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa na mpwemu yera. Nuko bakoranye baramubaza bati, mwami, iki nico gihe ugira ugarukane ingoma y'Abisirayeli? Arabishura ati, si ibyanyu kumenya iminsi canke igihe data yashinze, n'ububasha bwiwe wenyine, ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako. Muzoba ivyabona vyo kunshingira intahe i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Turangirize muri iki gice cya 2 kizakozwe n'Intumwa, igice cya 2 ku murongo wa 1 tugeze kuri murongo wa 4. Umunsi wa Pentekoste ushitse, bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Haza igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka kuguhuta k'umuyaga w'inkomezi, gikwira hose mu nzu bicayemo. Hababonekera ibirimi bigabanije nk'ivy'umuriro, bibaja kumwe, bose buzuzwa mpwemu yera, batangura kuvuga izindi ndimi uko mpwemu abahaye kuzivuga. N'iri jambo ry'Imana. Dusubiye gukengurukira Imana kuko twari tumaze kubivuga, ukugira neza kwayo n'ubuntu bwayo bibonekera mu rukundo dukunda. Tunakengurukira nyine n'abayobozi baduhaye uyu mwanya kugira ngo tumarane namwe umwanya muto duhaye twibukanye ijambo ry'Imana.
na ijambo Imana yampaye tugiye kumara umwanya muto twibukanya sirisha, ni ijambo rivuga kuguma mu isezerano. Kuguma mu isezerano niryo jambo rikuru Imana yampaye ngo twibukanye namwe wowe unteze amatwi. Na kuba umuntu afite isezerano ni kimwe, kuko mu bigize umuntu igihe cyose umuntu agizwe n'amasezerano. Umuntu aba mu masezerano atandukanye, ariko kuba umuntu afite isezerano no kurigumamwo n'ibintu bibiri bidasa kandi bidahuye, ariko ni ibintu bibiri byuzuzanya. Kandi isezerano uko riri kose, isezerano riraremera. Umuntu afite isezerano aba yikoreye ikintu kiremereye, kandi isezerano nimba hari ikintu kirusha gihagarika umuntu umutima, ni isezerano. Isezerano riraremera, isezerano rirarusha, isezerano riravuna, kandi isezerano rirarwanywa, niho uburemere bwaryo rikunda kubonekera. Ariko hariho ibintu bikuru bine byiza bihora bishika ku muntu ufite isezerano, iyo isezerano rishitse. Isezerano naho rirusha, naho riremera, naho rigoye gutwara, usanga abatari bake isezerano barita. Turabivugana mu kanya. Ariko iyo rishitse hariho ibintu bine cyangwa se birenga, ariko ndavuga kuri bine isezerano rizana iyo rishitse ku muntu warigumyemwo, ku muntu urifite ntarigumemwo. Umuntu arashobora kugira isezerano ariko akarivamwo. Iryo sezerano riragora gushika, kandi yari arifite byari bizwi ko arifite, kuko amasezerano asanzwe apfa. Amasezerano arapfa kandi akicwa n'impamvu zitandukanye, no kutarigumamwo biba mu mpamvu zituma isezerano ripfa. Ariko iyo rishitse, ikintu cya mbere rizana umunezero. Bibiliya iravuga ngo icari citezwe iyo gishitse ntikiba kicitezwe ukundi. Rero isezerano umuntu iyo arigumyemwo bwaca rigashika, icya mbere rizana umunezero. Ahari uruhagarara ruzanwa n'isezerano, uruhagarara rurashira, umubabaro ugashira, umunezero ugasubirira umubabaro. Kuko igihe cyose umuntu akiri mu isezerano yamahagaritse umutima, ntabatekanye, yamahanganye n'ibibazo. Na ku muntu wese wagize ubukwe bwo mu ishengero, iki kintu duhaye tuvuga cy'isezerano kurigumamwo, we wese yocumva. Ni isezerano rirya bukwe bwo mu itorero rigirwa n'isezerano. Kandi iyo umuntu akiri muri rya sezerano ry'ubukwe butarashika, umuntu ahura n'ibibazo byinshi, ahura n'intambara nyinshi, kandi umuntu aja kuruhuka ari uko ubukwe bubaye bukarangira. Niko isezerano rimera. Rero iyo rishitse, isezerano ryose iyo riva rikagera, iyo rishitse rizana umunezero, umutima uraruhuka. Ikindi cya kabiri, jambo riza ku isezerano iyo rishitse, habaho kuruhuka. Umuntu araruhurwa, umuntu akaruhuka. Ariko umuntu akiri mu isezerano akiryikoreye, kuko ni umutwaro, riraremera, rirarusha. Umuntu araremererwa, ibibazo birirwanya bikaba byinshi. Ariko iyo rishitse rikuzura, umuntu aranezerwa. Icya kabiri, umuntu akaruhuka. Ikindi kintu kigira gatatu kizanwa n'isezerano iyo umuntu arigumyemwo rigashika. Ikigira gatatu kizanwa n'isezerano rishitse umuntu yararigumyemwo atarivuyemwo, n'icubahiro. Isezerano igihe cyose rishitse ntirigizana ryonyine,
rizana umunezero, rizana kuruhurwa, rikazana icyubahiro. Barya abantu bari bahanze umuntu amaso, tereka turebe iherezo, Imana ikubahisha. Iyo umuntu isezerano rishitse, umuntu arubahirizwa, umuntu arubahwa, icyubahiro kiraza. Icya kane, isezerano rizana amahoro. Aha twasomye ijambo ry'Imana. Ni amajambo Yesu yavuze, abwira intumwa, abwira ishengero, abwira intumwa abigishwa biwe, ari ryo shengero rya mbere. Yaberetse ko kugumana namwe ni byiza, ariko si na byiza cyane. Naho gutandukana kugoye, ariko kugumana namwe nkabagumamo, mukaguma kumbona, ibyo nkora mukabibamo, ni byiza. Ariko hariho icyo mutazoronka kibarimwo, tarabakurwamo. Aravuga ngo ariko jewe ndababwira ukuri, ikizogira icyo kibamarira nuko jewe nogenda. Kuko nintagenda, umwitsa ntazoza kuri mwebwe, ariko ningenda nzomubarungikira. Uyu ni Yesu wavuze aya majambo. Aravuga ati icyogira icyo kibamarira, naho kugumana namwe bikenewe, byari bikenewe, ari byiza. Kuguma kumbona ndi hagati yanyu, mbakemurira ibibazo. Sinzobasiga mwenyine, sinzobasiga nk'imfubyi, nzobarungikira umwuka, nzobarungikira mpwemu yera. Aha Bibiliya y'ikirundi yavuze umwitsa. Nzobarungikira umwitsa, nzobarungikira umwuka wera, nzobarungikira mpwemu yera, kugira ngo azobane namwe. Ariko icyo nzogikora ari uko nabakuwemo kagenda. Na yerekana ikimenyetso gikomeye kizemeza umuntu, umwuka mpwemu, ko yaje, ko yamugezemo. Hariho ikibazo gikomeye cyane, mu by'ukuri hariho ikibazo kitoroshe gikomeye. Umuntu arashobora kuba mu itorero agakora imirimo ariko adafite umwuka. Kandi umuntu arashobora kuba n'umunyangabire ariko umwuka atamurimo. Abereka ikimenyetso gikomeye ku murongo w'8. Aravuga ngo uwo niyaza azohinyuza ab'isi, abemeze iby'icyaha. Sinzi mubo turi kumwe ko hari uwogira Bibiliya y'ikinyarwanda. Nje mfite Bibiliya y'ikirundi, nkagira Bibiliya y'igiswahili n'izindi, ariko nta Bibiliya y'ikinyarwanda mfite. Sinzi ko hari uwogira Bibiliya y'ikinyarwanda ngo adusomere iri jambo nsomye mu kirundi, ngo uwo niyaza azohinyuza ab'isi, abemeza iby'icyaha. Cyane cyane ndashaka kumenya icyo Bibiliya y'ikinyarwanda ivuga kuri aka gace ka mbere, uwo niyaza azohinyuza ab'isi. Iri jambo guhinyuza niryo nshaka kumenya. Uwogira Bibiliya y'ikinyarwanda yodufasha kugira ngo twumve icyo Bibiliya y'ikinyarwanda rivugaho. Murakoze. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yari iyihe verse? Verse 8. Uwogira Bibiliya y'ikinyarwanda. Uwo niyaza azohinyuza ab'isi. Ndashaka kumenya aka kajambo icyo Bibiliya y'ikinyarwanda ikavuga. Twumve uko Bibiliya ihavuga mu Bibiliya y'ikinyarwanda. Igice cya 16 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ku murongo w'8. Okay. Na gatandatu umurongo w'8.
aravuga ngo ubwo azaza azatsinda ab'isi Okay. abemeze nkomeze. Nako niko nashakaga kumenya. Okay. Iryo niryo nashakaga kumenya icyo Bibiliya y'Ikinyarwanda rivugaho. Na Yesu abereka ikimenyetso gikomeye. Aravuga ngo ikizobemeza uwo mwuka ko yashitse. Ikintu cya mbere azokora, azotsinda ab'isi. Amen. Namara kubatsinda abemeze ivy'icyaha. Na hari ikintu kigoye cyane kandi gikomeye kubaho badatsindwa. Umuntu akaba mu itorero ari umuririmbyi, ari umusenzi, ari umukozi, ariko umwuka umurimwo adafite ububasha bwo kumutsindisha, bwo kumwemeza icyaha. We akabaho atigera yemera icyaha. Ese uwo mwuka arimo? Iyo umuntu ahaye areba ibyo akora, ibyo avuga n'imyitwarire yiwe n'umwifato wiwe, ariko akumva ari amahoro, nta kibazo kirimo, umwuka nyamwuka uretse impano z'umwuka arimo. Yesu yaravuze, yatanze ikimenyetso gikomeye kidakunzwe na benshi kandi kitemerwa, ariko niko kuri kuzima kw'ijambo ry'Imana. Yaravuze ngo uwo mwuka namara gushika, ikintu cya mbere cy'ibanze azotangiriraho gukora ni ugutsinda ab'isi, kubatsindisha, kwemeza umuntu ivy'icyaha. Umwuka ari we mpwemu yera udafite ububasha bwo kwemeza umuntu ko yatambamye, ko yahengamye, ibyo akora ko atari byo. Nje mbaye nsoma ijambo ry'Imana ndemezanya uwo ko atari we, nemezanya n'icyo Yesu yavuze uwo si we. Umwuka w'Imana utayobora umuntu, udahanura umuntu, udatambamura umuntu yatambamye, uwo si we. Nukuri. Ariko Yesu aravuga ngo icyogira icyo kibamarira nuko nobakurwamo, kuko nimbakurwamo nkagenda nzoboherereza undi mufasha, umwuka. Aravuga ati kandi uwo naza agashika, ikizobereka ko yashitse, icya mbere azokora, azotsinda ab'isi, azobagiriza, yemeze ab'isi iby'icyaha. Aravuga ngo ikindi cya kabiri, abemeze, abereke n'ibyo kugororoka n'iby'amateka. Umurongo w'9 aravuga ngo iby'icyaha ngo kuko batamenye. Kutamenya Yesu, cyakira Yesu ni icyaha gikomeye mu buzima bw'umuntu. Kutemera Yesu ko yazutse, agapfa akazuka, akazamuka akaja mu ijuru, kandi akaba azogaruka, icyo kutacemera cyonyine, naho umuntu atosambana ngo yicane, yibe, acuragure, icyo cyonyine ni icyaha. Kutemera Yesu ko ari umwana w'Imana, ko yavutse, agapfa akazuka, akazamuka akaja mu ijuru, kandi akaba ategerejwe ko azogaruka, icyo cyonyine ni icyaha. Ni amajambo Yesu yivugiye iwe wenyine, aha yabwira abigishwa mu kanwa kiwe atarazamuka. Aha yahoze abategura, yari amaze kuzuka, yari yarazutse, yahoze abategura, aha aguma kubategura, aha yitegura kuzogenda, aguma kubabwira nk'amajambo yo kubasezera, yo kubatera intege, yo kubasubizamo ibyiringiro, abereka ko naho yogenda atazoba basize bonyine. Arababwira ati uwo nguwo naza azotsindisha ab'isi, azobatsinda. Biteye ubwoba. Imana yaravuze ngo mpwemu wanje
umwuka wanje ntazobaho ahotorana n'umuntu. Azovuga umuntu natemera mureke. Ariko izo guhotorana abantu bajyane bahotorana ntibikunda, kuko umwuka w'Imana ikintu akora aravuga, arahanura, arakebura, arayobora, kuko n'umuyobozi n'umurongozi. Arabona kandi arababara, ariko kandi aranezerwa, kandi yihutira kugaruka iyo umuntu amwumviye. Aha twasomye uzakozwe n'intumwa, iki gice cya mbere kuri uyu murongo waho wa 4. Maze akoranye nabo arabihanikiriza ngo ntibave i Yerusalemu. Ntibave i Yerusalemu, arababwira ati ariko murorere isezerano rya data, iryo mwanyumvanye, kuko Yohana yabatirisha amazi, ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatizwa na mpwemu yera. Aguma kubabwira ati ndabihanikirije. Na ikihanikirizo burya n'itegeko kandi dahinduka. Umuntu yihanikirije ubundi ati ndagusabye iki kintu ntukazosubire kugikora, ndakwinginze, ndakwihanikirije iki kintu ntukazosubire kugikora. Iryo jambo riba riremereye. Nawe arabihanikiriza ati ndabihanikirije ngo ntimuve i Yerusalemu, mugende mugume i Yerusalemu, muzotegerereze i Yerusalemu isezerano rya data, iryo mwanyumvanye. Iryo sezerano navuze, rirya mwanyumvanye nababwiye ko nzoboherereza umwuka. Nta kindi kibanza mbasabye, nta handi mbabwiye, umwuka azobasanga ni Yerusalemu. Arabihanikiriza ati mugende ntimukazove i Yerusalemu. Dufite ikihanikirizo cyo kutava muri Kristo, kuguma muri Kristo, kuguma mu gakiza, kuguma mu cyo wakiriye. Ijambo ry'Imana wumvishije kuva mbere na mbere urigumemo. Icyo wakiriye uhereye mbere na mbere ukigumemo. Arabihanikiriza umuzogume i Yerusalemu, ntimukazohave, muzohategerereze isezerano rya data, iryo mwanyumvanye. Arababwira ngo Yohana igihe ciwe yabatirishaga amazi. Umubatizo yabatizaga wari uwo mu mazi, twese twawuciyemo, niko nkeka. Twese twabatijwe umubatizo wo mu mazi menshi, umubatizo wo kwinikwa mu mazi, uwo Yesu yabatijwe. Arababwira ati we niwo Yohana yabatirishaga. Arababwira ati ariko mweho mu minsi itari myinshi mugiye kuzobatizwa umubatizo wa mpwemu yera. Yesu ashimwe cyane. Baranamubajije ati se nico gihe ugiye kuzogarukana ingoma y'abisi? Atoya, ibyo sivyo byanyu, si ibyanyu kubimenya, izo ni ivy'Imana, sivyo nababwiye. Ku murongo w'8 aravuga ngo ariko ico gihe nigishika, ngo ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Ati ico gihe mwuka naza muzoronka ubushobozi. Ico gihe bari bakira abantu b'abanyantegenke, nico gituma Petero cagiye yamwihakanye, n'abandi baramusize, bamwe bisubirira kuja kuroba, abandi baramusiga baramuta, abandi
ariko kuko bari bakiri mu mubiri, bari bakiri abantu basanzwe, nta mwuka, nta bubasha, nta bushobozi bari bwaronke. Ariko arababwira ngo icyo gihe nimugumi Yerusalemu mugategereza isezerano rya data rirya mwanyumvanye, nababwiye ko ntazobasiga mwenyine, ko ntazobasiga nk'imfubyi, ariko ko nzogarukaho muri, ko nzoboherereza umwuka wo kuzobana namwe, wo kuzobafasha. Urya nababwiye ko icogira icyo kibamarira ari uko nobakurwamo nkagenda, kugira ngo nzobone uko muboherereza. Aravuga ati uwo namara gushika muzohabwa ubushobozi, niho muzohabwa ububasha, niho muzoba ibyabona byo guhagarara mushikamye, mudatinya, mudahindishwa agashitsi n'ikintu na kimwe, cyo bwo kunshingira intahe i Yerusalemu, i Samariya hose ni Yudaya, no gushitsa ku mpera y'isi. Aha twasomye ijambo ry'Imana muri iki gice cya kabiri. Navuze ngo kugira isezerano ni kimwe, no kurigumamwo ni ikindi. Burya abantu birirwa bava mu masezerano, kandi umuntu wabaye uwa mbere kuva mu isezerano yabaye Adamu. Adamu niwe wabaye uwa mbere wo guhabwa isezerano, kandi niwe wabaye uwa mbere wo kurivamwo. Yari arifite, ariko kurigumamwo biramunanira. Ni nkuko nawe ufite isezerano, ni nkuko n'undi afite amasezerano atandukanye, ariko hari isezerano rikomeye. Iyo umuntu agiye kubatizwa, twese twarabajijwe, atese uzokorera Imana kugeza ryari? Umuntu wese yikuriye ijambo mu kanwa kiwe, arasezerana atera igikumwe akoresheje ijambo ry'isezerano mu kanwa kiwe. Aravuga ngo nzokorera Imana kugeza mpfuye cyangwa Yesu agarutse. Iryo ni isezerano ridasanzwe, rikomeye, umuntu wenyine yahamije imbere y'Imana, imbere y'itorero ryose, imbere y'abakozi b'Imana. Iryo rirubahirizwa. Hariho irindi sezerano rikomeye abantu batari bake, bamwe si bose, bahaye basenyura, rihari bananira kubamwo. Kubashingiwe, iyo umuntu ari imbere y'abakozi b'Imana cyangwa se imbere y'amategeko y'igihugu, agiye gutera igikumu, gusinya, umuntu arabazwa mbere y'itorero, atese uyu mugore, uyu mukobwa yitwa naka, niwe wamwikundiye wenyine? Ati ni njyewe. Nta wundi wamugukundishije? Ati ni njye wamwikundiye. Uzomukunda kugeza ryari? Ko hari aho uzoshika akagira ibibazo, ibyo wamukeneragamwo ntabibashe, uzokora iki? Umuntu wenyine yikurira ijambo mu kanwa, akavuga ati nzomukunda kugeza mpfuye cyangwa Yesu agarutse. Wewe wa mukobwa we, uyu musore niwe wamwikundiye? Ati njye wamwikundiye. Atoye ntawe munkunda. None se nushika ukabura icyo wambara, ejo akabura akazi, ukaburara ukabwirirwa, kabiri gatatu, uzokora iki? Ati nzihangana. Uzoshishikara kumukunda? Ati nzoshishikara mukunda. Uzomukunda kugeza ryari? Ati nzomukunda kugeza mpfuye cyangwa se Yesu agarutse. Ubwo turi kumwe? Amen, turakumva. Amen. Amen. Iryo ni amasezerano. Ntimwibaze ngo kuja mu ijuru ni ikintu cyoroshye. Ntawe uzojanwa mu ijuru nuko yabaye umuvugabutumwa ukomeye. Ntawe uzojanwa mu ijuru nuko yasenze iminsi myinshi. Ijuru ni iry'intwari. Ijuru ni iry'umuntu wabaye intwari akaguma mu isezerano. Kandi ijambo ryose umuntu yaturishije akanwa rirakurikirana. Ayo masezerano uracyayarimo? Bari Yerusalemu
ku munsi mukuru, kuko igihe cyose uyu munsi mukuru wa Pentekoste wahoraga uza inyuma ya Pasika. Nyuma ya Pasika ivuyemwo haharurwaga iminsi 49, umunsi wa 50 yabaga ari Pentekoste. No mu isezerano rya kera yari hasanzwe umunsi ugira 50 inyuma ya Pasika wabaga ari umunsi wa Pentekoste. Uyu munsi mukuru wa Pentekoste umunsi wagiraga iminsi 50 Yesu azutse, ariko ukaba umunsi wagiraga iminsi 10 Yesu azamutse asubiye mu ijuru. Bose basubira i Yerusalemu, ariko uko basubiye i Yerusalemu, uko bari muri iriya nzu bategereje isezerano. Navuze ngo kugira isezerano ni kimwe, kurigumamwo ni ikindi. Abangaba isezerano ryashitseho sibo bonyine bari barifite, ryari ritegerejwe n'abantu bashika 500, ariko bagiye bagabanuka uko bwagiye bucya. Bamwe bakabivamo bakigendera, bwaca abandi bakarivamo bakigendera. Isezerano ryaje gushika uyu munsi ugira 50 w'iri sezerano ryashitse, umwuka kururuka, abantu bakavugishwa bakavuga ku ndimi. Ryaje kuzura hasigaye abantu 120, 380 barivuye. Kuba mu isezerano, kugira isezerano no bose bari bakoraniye ahantu hamwe, bahaye basenga, bahuje umutima n'inama, bategereje isezerano. Uyu munsi urashika kuko bategereje iminsi 10, ariko ibaze mu minsi 10 abantu 380 babivamo, baraheba, barata, baragenda. Wewe ntiwoba uri mu itorero ariko isezerano utakiribamo, wararitaye, wararivuyemo. Ntiwoba uririmba usenga utakira mu isezerano. Ivyo ko bisanzwe ko hariho umuntu usenga yakuyemo inda, ko hariho abarara bacuragura ku nzu z'abandi bwace bakaja kuririmba, hariho abarara basambana bwace bakaja kuvuga ubutumwa. Ivyo birasanzwe, vyabaye ikintu bimenye, vyabaye nk'akamenyero. Ariko ko turavugana ijambo ryo kuguma mu isezerano, aba basigaye barigumamwo. Umunsi urashika, umwuka yarororose. Yesu ashimwe. Basomye ngo umunsi wa Pentekoste ushitse, bose bari bakoraniye hamwe. Haza igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka. Shaje giturumbuka kuko Kristo azoza giturumbuka, azoza giturumbuka. Nta nteguza ngo mwitegure ejo cyangwa se ejo bundi muri kiriya cyumweru muri uriya mwaka. Oya, ni giturumbuka. Uyu mwuka yaje giturumbuka kandi aboneka ku mutwe w'umuntu wese. Ahaboneka ameze nk'ibirimi by'umuriro. Umuntu wese yuzura mpemu atangira kuvuga ku ndimi. Isezerano ryuzuye kuri bande? Ku barigumyemo. Apana baryumvishije, apana barihawe, abarigumyemo. Ni iri jambo ry'Imana. Guma mu isezerano. Uyu munsi mukuru niwo munsi itorero rya Kristo ryavukiyeho. Itorero rya Kristo ririho, umwuka uhereye kiriya gihe kugeza n'uyu munsi niwe ariroboye, niwe ariyoboye, niwe arirongora,
niwe aritambamura, niwe azonarishitsa mu ijuru, niwe azozura abapfa bapfira muri Kristo, niwe azohindura abazoba bakiriho ari bazima mu mwuka aho Kristo azogarukira. Niwe n'uyu mwuka, uyu wururutse kiriya gihe, uyu washitse nk'isezerano agashika ku barigumyemo. Adamu nabivuze niwe wabaye wa mbere kurivamo, ariko yari yararihawe. Imana yaramubwiye imujyanye muri rya tongo, iramubwira ati iri tongo ndarigushikirije, uzoririnde kandi uzorihinge, kandi ibiti byose byera imbuto ziribwa uremererwa kubirya kuko uzoshaka kose, ariko hariho igiti ntarengwa utazokora, igiti cyo kumenyekanisha icyiza n'ikibi. Adamu ndakwinginze wumve ikihanikirizo Adamu nguhaye, tukazokirye kuko umunsi wakiriyeho uzopfa, nta kabuza uzopfa. Iryo sezerano Adamu araryumva, arishira mu gutwi kwiwe, ariko kabiri arivamo. Urupfu rurinjira, intumbi ya mbere iboneka mu rugo rwiwe, none n'uyu munsi urupfu rwarakwiriye. Kubera iki? Kubwo kutaguma mu isezerano. Kuva mu isezerano bizana amagorwa, kuva mu isezerano bizana akaga. Nico gituma ningo nyinshi zifite ibibazo, nuko tubahiriza isezerano. Ese uwo burara ni wowe ubaye wa mbere aburaye? Uwo buri byara ni ubaye wa mbere uri byara ariko akaguma mu isezerano? Kwica isezerano, kuva mu isezerano, nukuri si ikintu cyoroshye. Naho umuntu yoguruka mu mwuka akava mu isezerano, imbere yiwe hariho point d'interrogation. Kuki ritubahirizwa? Mwibaza ngo birasanzwe? Imana yaravuze ngo mu bintu nanga, usomye muri Malaki, mu bintu nanga nduwiteka. Nanga umugabo uryamye ku ngobyi. None Imana ico yanze umuntu akagikunda, kandi umugore w'isezerano, umugabo w'isezerano, Imana irinzi ikura ijambo mu kanwa g'icyo kintu ndacanga. Umuntu akavuga ngo nta kibazo. Imana yabwiye Ezekiel ngo Ezekiel, ninkubwira ngo umugororotsi, umukiranutsi azopfa azize bicumuro byiwe, umukiranutsi, ntumubwire uwo mukiranutsi agapfa apfiriye mu byaha byiwe, uti wowe Ezekiel, amaraso y'uwo mukiranutsi nzoyakubaza, nzoyaguharura. Abakiranutsi baracumura. Nico gituma amaraso ya Kristo ariho. Nuko ibicumuro bihari, n'umukiranutsi arashobora gucumura. Si igitangaza kiri mu isi yocumura, ariko amaraso ya Kristo ariho kugira ngo asubire kandi amwese. Yesu ashimwe cyane. Amen. Guma mu isezerano. Ikintu uziyubara. Uzirinde icyitwa isezerano. Igumemwo, naho wohura n'ibibazo niko isezerano rimera. Isezerano ryamara ibibazo bizanwa no kugira ngo bikure umuntu muri rya sezerano, ariko rigumemwo. Iyo rishitse rizana umunezero, iyo rishitse rizana kuruhuka, urya mu ruho wose uba wararushe. Iyo rishitse rizana icubahiro, uwo gusuzuguye arakubaha.
iyo rishitse rizana amahoro. Amen. Dusigaranye isezerano niryo turimo, iryo kuza k'umwuka yaraje, ariko turacasigaranye isezerano rimwe ryo kugaruka kwa Kristo. Urya munsi Yesu yazamurwaga, abigishwa biwe barahagaze bahaye bareba mu ijuru, bareba ukuntu agiye. Ubwo nyine bagihagaze aho bahaye bareba, bamuhanze amaso, bagize gutya babona abagabo babiri bambaye imyambaro yera babahagaze iruhande. Barababwira ati, yemwe bagabo b'i Galilaya, niki gituma muhagaze mureba mu ijuru? Atukumubonye Yesu agiye abakuwemo akagenda, atukumubonye abakuwemo akagenda akaja mu ijuru, uko nyine niko azogaruka. Amen. Yesu azogaruka n'ukuri. Zange bikunde bitebe bitebuke uzemera uzange. Njyewe naho ndi umunyantege nke, naho umuntu yobintera mu mitsi ngo mbihindure nemere n'ukuri sinovyemera. Azogaruka byange bikunde. Amen. Abo baravyemeje tukumubonye abakuwemwo akagenda niko azogaruka. Yesu wenyine asigira abigishwa isezerano, arababwira ngo ntimuhagarike imitima yanyu mwizera Imana nanje munyizera. Ati mu rugo kwa Data hari amazu menshi, hari ivyicaro byinshi. Ati iyo bitahaba mba mbibabwiye. Ati kuko ndagiye ikinjanye si ikindi, ngiye kubategurira ahanyu aho muzoshikira, kugira ngo aho nzoba ndi namwe abariho muzoba. Nimba wizera Yesu ko avuga ukuri, nimba wizera Yesu ko atabesha, nimba wizera Yesu ko atari umuhemu, emera isezerano Yesu yavuze ko ari ukuri. Yesu azogaruka, iryo turarifite. Uracaririmo? Urihagazemwo? Ese worigumamwo iryawe n'umugore wawe ritakirimwo? Isezerano ryawe wasezeranye n'Imana kuzoyikorera kugeza upfuye cyangwa ugarutse wararivuyemo, warariteye umugongo. Iri ryo kugaruka kwiwe niryo wogumamwo, ayandi warayasambuye. Aho niho hari ikibazo. Ariko kutarapfuka iriho, uracyafite umwanya wo guhindukira. N'iri jambo Imana yampaye, n'ukuri Yesu azogaruka. Amen. Ariko nimba azogaruka, ni bande bazumva irya mpanda y'imperuka Paulo yavuze ngo dore ndababwira ibanga, ntituzasinzira twese ariko twese tuzohinduka mu kanya gato, mu kanya nk'ako guhuma gusa, aho inzamba y'ihereza izovugira, abapfuye bakazurwa, abazoba bakiriho bagahindurwa. Aravuga ngo kuko uyu mubiri upfa, uyu mubiri ubora, utegerezwa kuzokwambara ukudapfa ukambara ukutabora. Uracyarimo? Iyo mpanda nivuga izogusanga ukiri muri iri sezerano. Ntiwoba wararikuwemwo n'ivyo uvuga, ntiwoba warabikuwemwo n'umwifato wawe. Nakunze kuza mbaza abantu mu biterane tukiri iwacu, nino ngeze ino hari abo nabibajije turiko turavuga ubutumwa, nagiye mbabaza ati ni bande bamaze kwirebera mu kirori? Bose nazagamo n'abarambura amaboko bakambwira ngo twese tubyireberamo. Ati sawa. Nagiye mbabaza ikibazo ati ninde wirebeye mu kirore abona ko ari mubi? Imana yaramugize mubi. Bose bagiye banyereka bose ko ari beza. Ati mwese muzamwireba mu kirori mukabona muri beza? Ati turi beza. Ati Imana ishimwe cyane. Nagamabwira ati nanjye ikirori aho mba ndi hose iyo nabaga nagiye nabaga ngifite muri diplomate. Ati nanjye ndagifite. Tinza nkigendana ati kaye nanjye nzanireba mu kirori. No mu mwanya maze kukireberamo. Muzukuri umuntu wese ni mwiza kandi nta muntu mubi abaho. Imana yaremye. Kandi uko Imana yaremye umuntu kose
niko kwiza, ni nabwo bwiza, nta n'umuntu urusha undi ubwiza. Kuko umuntu wese mw'isi yose, mu mahanga yose n'amoko n'indimi zose, umuntu wese arisa. None ko wisa kaba nisa, undi akaba yisa, uwovuga ngo ni mubi ninde? Uwovuga ngo uriya niwe mwiza ninde? Ufite inshusho yanje, ufite iyawe, undi afite iyiwe, kandi umwe wese ni mwiza. Nagiye nigira ku bintu byo mu kuguriro, mu masoko iyo tugiye kugura ikintu, hazaba umuntu agashika ku kintu, umuntu akakireka ngo iki singikunze, umuntu yakireka undi akaza ngo iki nico nkunze. No guhaha nuko, no gucagura abageni nuko, no gushima abasore nuko. Umukobwa azarashwa n'abasore benshi akababenga, ariko haza uwundi akamwemera, aba afite ico niwe aba yakunze, kandi aba afite ico yamukundiye. Umusore akatambuka abakobwa benshi amajana n'amajana, akagenda agatora uwundi, urya niwe aba yakunze, niwe aba yakunze, kuko umuntu wese ni mwiza ku giti ciwe. Uri mwiza, ubwiza bwawe ntibukazogukure mu isezerano. Amen. Kandi uzogume mu isezerano, uzirinde ico rigukuramo. Worivamwo wibaza ngo uririmwo, kwera imyitwarire yawe, imyifato yawe, Imana ikagutera ibitugu, ikaguheba. Ndibuka ikindi gihe kimwe hako nakibivuze, naravuze ati impano mu muntu ndipfa. Impano izikora mu muntu yaraguye. Kandi uko nukuri kw'ijambo ry'Imana, natwe ubwacu twagiye tuzibonera, twagiye tubibona uretse kubisoma muri Bibiliya. Wirinde ikizogukura mu isezerano. Yesu azoza giturumbuka, uko uyu mwuka yashitse Yerusalemu giturumbuka, batiteguye, batazi ngo isaha, ariko mu mitima bari biteguye, ariko nta waruzi ngo bizenda yuzura. Niko Yesu azoza, hari azoza usinziriye, ariko witeguye wigendere ukiri mu isezerano. Muri vya bitotsi usange wagiye. Hari azoza uri mu modoka uri kuri vola, ariko uri mu isezerano. Impande ivuge wigendere, imodoka isigare. Niri jambo mwese abaryumvise, Yesu abaha umugisha. Amen. Tugiye gusenga Imana. Twosenga Imana tutakubajije. Mbe isezerano uracaririmo? Kurigiraho urarifite? Uracaririmo? Uracarihagazemwo neza? Ntiwoba wararivuyemwo wibaza ngo uracaririmo? Nimba wumva mu mutima wawe hari icyo ukwereka cyo kwemeza ko utakiririmo, kuko umwuka azavuga sirivuge, umwuka azavuga igihe cyose uzobona uhaye ukora ibintu atari ibyo, ukumva muri wowe ni amahoro, uzoba ufite ikibazo. Uzoba ufite ikibazo, kuko Imana yaravuze ngo nta mahoro ntawogira amahoro muri we yahengamye, yacumuye tegikunda. Ntukategerezwa kukubwira ati nyabuna ririya jambo wabwiye uriya muntu siryo, rikakubuza amahoro. Ririya jambo wavuze siryo, wowe ushaka guhindukira kugira ngo usubize ibirenge byawe mu isezerano, bigume mu ryicaremwo. Ntibivugwa ko utosonza uririmo, ntibivugwa ko utazorwara uzorwara, kuko no gupfa umuntu azopfa, ariko agapfa ririmo. Ko Bibiliya iravuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Urumva barapfa, tuzopfa, twirirwa dupfusha, ariko urigumemwo, ikizoshika cyose kizori gusangemo. None uririmo cyangwa se wifuza kurigarukamo? Nimba uraho wibaza ko hari icyo wumva umutima ukwabwiriza ukwereka cyo bacyararigukuyemo, ca bugufi uzemere ko hari, dusenga Imana. Niri jambo Yesu abahezagire cyane. Amen. Nimba uhari dusenga Imana.
Ndahari. Turagushima Mana Data wa twese uri mu ijuru. Turashima ubuntu n'imbabazi wama watugiriye. Turagushima ko watanze umwuka kugira ngo azozanwa no kuza atwemeza intege nke zacu. Umuntu nacumura abone ikimwemeza ko yacumuye kugira ngo umuntu azokugumemo. Turagushima mu izina ryawe Yesu Kristo uri mu ijuru. None turashima ijambo ryawe. Turivuze turabanyantege nke. Ariko wewe kumwigisha mukuru turakwingiza ngo urushirizo kurisobanura uko bikwiye mu mitima yacu twebwe twese. Ubundi ngaho abasabyi n'abasabzikazi bawe baciye bugufi imbere yawe mu izina rya Yesu. Ni wowe uzi icyatumye umwe wese ava mu isezerano. Mwami Yesu Kristo uri mu ijuru. Satani agenda ashuka abantu. Satani yizeza abantu izo abantu batazogeraho. Ariko turagushima kuriho kugira ngo urushirizo rwose kugarura abantu mu nzira y'ukuri yo kwezwa no gutungana mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo bagumize mu ruhongore, bagume mu masezerano, isezerano ryo kuzogaruka kwawe, kugira ngo aho uzogarukira uzosange abantu bakiri muri ryo. Turagushima Yesu Kristo. None ubabarira uriya wese wisuzumya akitahura ku ijambo ryawe akaba hisemo kuguhindukirira. Umubabarire, umusubize mu isezerano